I en plezir pour rezwenn zot pour nou bann nouvel spor. Pwen for ozordi dan foutbol, bann siporter e lantouraz St Louis pe selebre zot premye tit sanpyon lig depi retour foutbol klib isi, sete zot viktwar lo Light Stars Praslin ozordi ki'n konfirm sa. Sa ti en pti pe lanbyans apre souflet final Stad Amitie Praslin ozordi, apre ki St Louis ti'n fer viktwar 3-0 lo Light Stars ki konfirm zot sanpyon lig pour sa lannen. St Louis pa ti'n bat Light Stars dan lig sa sezon ziska ozordi, e de gol dan premye lanmwatye ti ed zot akonpli zot pli gran sikse depi 1993. Anba direktiv ansyen zwer Nigel Freminot, sa lekip St Louis in pli konsistan sa sezon e sa lekip sanpyon lig, parey mon'n dir, i reste osi lo bon semen fer en double sa lannen. St Louis i osi dan final tournwa pour Lakoup Federasyon, dezyenm konpetisyon pli mazer isi, e dan final zot pou zwenn Anse Réunion. E byensir nou pou annan en reportaz lo sikse lekip St Louis dan nou prosen bilten demen. Touzour foutbol premye divizyon, dan lezot match ki'n zwe ozordi, La Digue la ti annan viktwar 2-1 pour La Passe lo Northern Dynamo e apre Stade Linité, Côte d'Or li i bat St Michel par 2 gol lo 1. E ozordi in en lazournen byen okipe avek foutbol. Pandan apremidi, parey nou'n dir, se bann lekip senior ki ti an aksyon, me bomaten ti en lazournen tre okipe pour bann zenn ki fek demare dan sa spor. Lo AstroTurf ti annan tournwa pour bann lekol primer, kategori anba 10 an e apre anba 12 an. La lekol La Rosière ti dan toulede final, me zot pa'n ranport en lakoup sanpyon. Premye final ti pour kategori anba 10 an e lekol La Rosière ti perdi kont Plaisance. Lekol La Rosière ki ti pe zwe dan dosar zonn ti pe ganny gete konman favori pour sa tit anba 10 an, sa akoz zot ti annan de trwa zwer ase talante, parey zot atakan Riano Denis e Johan Didon, e san bliy zot goalkeeper osi, ki ti donn en tre bon performans. Dabor dan zot match semifinal, La Rosière ti zwenn lekip Grand Anse. En semifinal kot La Rosière ti dominen, legzanp dan premye 12 minit, sa ti dan premye lanmwatye, parski sa tournwa ti zwe dan de half 12 minit, La Rosière ti pran lavans 3 lo 0. La zot bann scorers ti zisteman Johan Didon ek Riano Denis, e le de zwer ti osi kontinyen avek zot tre bon performans. Dan dezyenm lanmwatye, zot ti ed zot lekip pour skor plis gol, e lekol La Rosière ti fer viktwar 10-0 lo Grand Anse pour zot kalifye final sa kategori. Fodre dir ki Riano Denis i trouv garson enn bann foutboler popiler Sesel, sa Godfrey Denis. Byen, nou pran li byen, nou pe al met gol pour nou ganny sa lakoup. Be ou ki mannyer ou pe al pran li, a? Pe al pran li byen pour nou ganny lakoup. Ou pe al vey dan gol la? Wi. Be ou pe al vey sa gol la. Kot mannyer ou pe al fer la? Pe al tir tou boul. Ziska ler. Pardon? Mwan fer byen lo defans, mon gete si mon pou gannyen. Ou li bon atakan. Mannyer ou pe al fer? Mis mon la tir dife la, goalkeeper la anba. Johan, mannyer ou pe al fer ou? Rakont mwan. Mon pou lev sa lakoup ozordi. OK. Oponan lekip La Rosière dan final ti lekol Plaisance ki nou vwar zot an aksyon isi. Zot ti fas kont lekip Au Cap. Dan premye lanmwatye, zot ti pran zot lavans 2 gol lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, zot oponan Au Cap ti menase pour sanz sa skor, letan ki zot ti redwir sa pour fer 1 lo 2. Me Plaisance ti montre ki zot ti byen anvi al pli lwen dan sa tournwa, donk zot ti skor trwazyenm gol zis pour zot sorti venker dan sa match semifinal, lo skor final 3 gol lo 1, e sa viktwar ti met zot dan final kont lekol La Rosière. Avan sa final demare, La Rosière ti regroupe e ansanm demann Bondye pour gid zot dan sa final. E tou ti anfet byen konmanse pour sa lekip La Rosière. Apre bokou sans manke, Riano Denis montre son abilite konman en zenn zwer e osi atakan prometan pour Sesel. La i pas tou sa ki ti dan son semen, i skor e met son lekip La Rosière lo lavans 1 gol lo 0. La Rosière ti termin sa premye 12 minit avek sa skor, en skor ki ti paret anmenn dekourazman pour serten zwer dan lekip Plaisance, me ti annan ki ti ankor krwar dan zot sans dan sa dezyenm lanmwatye. I annan de boul lo laplenn prezan bonoman, zot konfize, zot pa konnen ki boul zot pou zwe. OK, me dezyenm lanmwatye mannyer pe al fer la, en, i ava atake. La prezan nou bezwen zwe for pour nou kapab met sa premye gol pour nou kapab bat. E wi, dan dezyenm lanmwatye, Plaisance i met presyon dan defans La Rosière e sa ti fer konfizyon dan zwe zot oponan. Zot presyon ti peye ver milye sa dezyenm lanmwatye, letan Keriano Denis i skor dan son prop gol dan son pei se i ti danze pour son lekip. E la skor ti 1 partou, ti ensi la ki lakoup ti kapab al nenport kote. Okenn dan de lekip pa ti arive toudmenm skor ankor okenn gol ziska lafen sa dezyenm lanmwatye, e la se penalti ki ti desid venker. La tou ti mal konmanse pour Lekol La Rosière, letan zot mank skor zot premye lesey. Par kont, Plaisance li ti skor sa ki pour li pour pran lavans 1 lo 0. Riano Denis ti fer skor vin 1 lo 1 letan i skor son trwazyenm gol dan sa final. Me apre, Plaisance ti skor son dezyenm lesey pour fer skor vin 2 lo 1, La Rosière ti mank son trwazyenm e dernyen lesey. Sa trwazyenm e dernyen lesey manke pour La Rosière ti anmenn gran selebrasyon dan kan sa lekip Plaisance. Zot sorti venker 2 gol lo 1 lo penalti pour zot lev lakoup sanpyon kategori anba 10 an. Nou happy. Lekel zot ansenyan ki montre zot zwe foutbol premye fwa? Miss Nathalie Soreni, apre Miss Florine. Miss Florine. Sa nou best Miss. OK, OK. Annou kree en pti selebrasyon, ou dir Miss mersi. Mersi, Miss. Byensir, dan nou prosen bilten, dan en prosen bilten plito, nou pou annan lot final anba 12 an. Me mon pou kontinyen avek basketball, kot Premium Cobras i reste byen lo semen fer en double sa sezon. Apre fini sanpyon lig, sa lekip i osi pe fer byen dan tournwa pour Lakoup Federasyon. Yer, Premium Cobras ti elimin enn son gran rival, Drifters, pour li kalifye prosen round. Skor final sa match ti 89 lo 80. Premium Cobras ki pe zwe an ble ti favori lo papye pour ranport sa match, me zot ti osi konnen ki en oponan parey Drifters ti pou donn zot en bon match. Premye kar, Premium Cobras, sanpyon lig sa sezon, i pran lavans 9 lo 6, me pour en pe letan zot ti kole lo sa 9 pwen, e la Drifters ti reponn avek 8 pwen konsekitiv, 6 ladan ti vin lo de lesey 3 pwen par Jamie Dibignon, ti permet sa lekip Drifters pas devan 14 lo 9. Me larantre Dan Gom ti deblok zwe Premium Cobras tar dan sa kar ki ti permet son lekip skor 6 dernyen pwen pour zot annan lavantaz 1 pwen, 15-14, lafen sa premye kar. Dezyenm kar, kalite zwe Drifters ti'n tonm en pe, Premium Cobras li avek son trwa zwer etranze ti'n byen aranz zot defans komansman sa dezyenm kar, sa ti fer zot benefisye dan offense. La sa lekip an ble ti ale pour ouver lekar par 11 pwen, 27 lo 16. Pour Drifters, ler zot pa ti kapab avek zot zwe penetrasyon, zot lafors ti esey bann shooting an deor, me dan sa dezyenm kar, pa ti en reisit pour sa zenn lekip baze Anse Boileau. An plis, ti tro bokou turnovers ki ti tourn dan lavantaz Premium Cobras, ki ti menm ouver lekar 15 pwen, 35 lo 20. Toudmenm, Drifters ti annan bann zwer parey Arisol, Monty e Agatine ki ti gard zot dan match. Basket 2 pwen Arisol isi i redwir skor 22 lo 35. Arnaud Arisol ti skor 9 pwen dan sa dezyenm 10 minit, me son lekip ti fini sa dezyenm kar avek selman 15 pwen konpare avek 29 pour Premium Cobras. Alor Solomon ti skor 10 dan total son lekip, ki ti annan lavans 16 pwen, 44-29, lafen sa premye lanmwatye. Drifters ti pou bezwen amelyore dan trwazyenm kar, e sa, sa zenn lekip ti reisi fer. Boner dan sa kar, 3 pwen Jiminion i ed son lekip pour koste zot oponan. Sa lekip an zonn ti menm ferm lekar par 10 pwen, 40-50, lo zoli aksyon Ervin Agatine ki ti ale pour skor 10 pwen dan sa enn kar. Toudmenm, Premium Cobras ti kapab gard son lavantaz pwen, sirtou atraver abilite zwer malgas Dance e Solomon deryer laliny 3 pwen. Dan sa ka, Dens ti skor trwa lese 3 pwen, son lekip i ranport sa kar 24 lo 23, ki donn zot lavans 16 pwen, 68-52, lafen son trwazyenm kar. Katriyenm kar pou konmanse, Premium Cobras ti kapab gard son lekar pwen, ki ti les krwar ki zot ti pou ranport sa match san gran presyon. Me ler Drifters i deside sanz zot lapros, la ti presyon lo Premium Cobras. Agatine i pase fasilman dan defans pou skor. E apre, lo 3 pwen Jamie Dimignon, skor ti lir 65-75, me toudmenm ti ankor dan lavantaz Premium Cobras. Cobras ti apre ale pou pran lavans 85-68 e 87-71, me pour en pe letan, zot ti reste kole lo zot 87 pwen. Drifters ti profite pou ferm lekar 3 pwen Arisol, i fer skor vin 77-89. Drifters ti ranport sa dernyen kar 28 lo 21, me zot perdi sa rankont toudmenm 89-80. Premium Cobras i dan lot round sa tournwa pour Lakoup Federasyon. Nou devan throughout the game. E selman performance wise, mon pa tro satisfe akoz mon santi nou ti kapab perform pli byen ki sa, sirtou defansivman. Nou pa'n tant pour les bann skor bann easy basket. Me selman an zeneral, i en bon game, i en knockout. Drifters i en team solid li osi. So nou pas the next round. Match menm li pa'n difisil dan en sans, selman mon pe mazinen kekfwa nou zwer nou menm nou demoraliz en pti git letan skor in kit nou. Mon krwar sa i anmenn rezilta. Pe mank en pti pe zot coach? Wi, definitivman, akoz mon konnen nou coach in la depi lo konmansman. Definitivman, nou pe esper li lannen prosenn a war li. Selman i annan en lot keksoz ankor ki mon anvi point out, konmsi sa lannen basketball li menm li pa mal deroule, selman kote referee ek official, lannen prosenn nou fodre espere i aranze akoz pa'n satisfe ditou sa lannen. Sa tournwa i kontinyen demen, touzour Palais des Sports. Antretan, rezilta de match ki nou'n gannyen ozordi, i annan Bel Ombre Marlins ki'n bat Mont Fleuri Bowlers 95-59, e apre Baya li i fer viktwar 82-41 lo Praslin Warriors. E pour en lot size lokal, volleyball, bann final tournwa pour bann lekol pos-segonder pou aprezan zwe le 7 Desanm. Sa tournwa ti konmanse yer, me pa tou bann match ki ti ganny sans fini zwe. An tou, sis lekip fiy e sis lekip garson ti partisip dan sa tournwa anyel, e la zot ti ganny divize dan de group trwa lekip. Konpetisyon ti konmans lo en sistenm lig, kot apre le de premye lekip dan sak group ti kalifye en cross knockout. Pour bann fiy, se Lakademi Tourizm, STA, e Lekol Business Studies and Accounting, SBSA, ki ti le de venker bann group. Sa i fer ki STA ti devret zwenn SIT dan semifinal, me SIT pa ti prezan, vedir STA i kalifye direk pour gran final. Dan lot semifinal, SBSA i zwenn Seychelles Institute of Arts and Design, SIAD, e la ti viktwar 2-0 pour SIAD ki fer zot kalifye final kont sanpyon an tit, STA. Nou'n fer bokou preparasyon, nou'n vin train Lendi, Zedi. Mwan mon pe gete, nou'n fer li, a. Wi. I ase fasil pour nou akoz team, bon, pe fini lekol, selman i ase oke, mon pe gete. E final zot pou al zwe kont sanpyon lannen pase, ST. Ki mannyer ou pe get sa enn? Nou pran li parey i vini, nou fek zwe ek li, nou ganny bate 2-0, me selman next game, nou a gete mannyer i ete. Pour bann garson, zis en semifinal ki ti ganny sans zwe, la sanpyon sezon pase, Lakademi Maritim, SMA, ti zwenn Lakademi Tourizm, viktwar ti 2-0 pour SMA ki kalifye final. Toudmenm, se Mardi ki SMA pou konn son oponan dan final, ler Lenstiti Teknolozi, SIT, i zwenn Lekol Letid Biznes, SBSA, dan dezyenm semifinal. Bann match li menm, well, sa lannen ti annan plis lekol konpare ek sezon pase. Prezan nou determinen, nou vin pli for, akoz lannen pase nou ti pe tenir tit. Nou vin pour nou redefann nou tit, so nou kontan nou kalifye final. Sa aprezan nou ava al train sa de semenn ki nou annan pour nou vin ganny sa final. Bann final sa tournwa pour bann lekol pos-segonder in progranmen pour zwe Zedi le 7 Desanm, ki osi zour vakans. En pti mo lo Football Premier League pour terminen, dan en rankont ki ti zwe pli boner ozordi, i annan viktwar 2-0 pour Arsenal lo son gran rival Tottenham. Ebyen, se isi ki nou ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.